kihong komwi omw mahsen, wia serepen neht, peki rahnwet komwi me kin keiekihdi omwi mahsen, kehlen Ngehn Sarawi. Eri ketin Ngehn Sarawi, sohte pein ahi kehl, sohte ahi kalokolok. Ei komwi me kin pwuhk ansou koaros. Ansowohte, I pidolong mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkihdi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahn Sehdan doadoahk en tiesemwe padahk wet ieu pahn pweida, pwe ke luhse ni lohpwuo pahr 1000 samwalahro Sehdan oh ke pahn pil luhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Hallelujah. Amen. Oaralapen atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, Marain me sohte pahn kunla kohkohlahte. Marain me sohte pahn kunla kohkohlahte. Irail Krismas irail kat kunlahr, pwe parakapw lelo nekier oh nekier, parakapw me kitail dohlahng loale, oh mwein solahr anahnepen en lullul, pwehki Krismas nekier. Sounpwong wet, kitail translate nan Kolonia, mehlel marain me inenen laud, dengki kan inenen kaselel decorating nan pahr wet. Ahpw e pahn pil kunla. Oh pil nan pahr me pahn pil wadedoht, a pahn pil marainda ni imwin pahr wet. A marain me sohte pahn kunla kohkohlahte, iei marain wet me kitail koaros anahne. Nan pwuken Ioanis, de pwuken Sohn irelaud 8 iretikitik 12, oh kitail pahn pil wadekpene Aiseia 42 iretikitik 6. Nan Sohn 8:12 koasoia, Sises ahpw pil mahsanihong irail, Ngehi me marain en sampah. Mehmen me pahn idawehn iehdo pahn ahneki marain en mour, oh sohte pahn weweid nan rotorot. Ma kilang, mwohn Krais ah ketido sampah, kitail mi nan rotorot en dihp. Sohte mwahu marain ehu kitail wehwehki, pwehki maraino saikinte ketido sampah. Ma kilang nan kadehde mering, menorah de kandel isuh me kin lullul mwohn mwoahlo. Poatopoat sohte pahn kunla. Samworo Aaron, Koht mahsanihong Moses en padahkihong samworo Aaron me pahn isihsik kandel pwukat nan tehnpas sarawio, nan impwal me Koht kasalehiong Moses en wiahda, e sohte pahn kunla. Ma se ia wehwehn kandel isuh wet, kasalehda Krais. Marain wet kasalehda Krais ah pahn ketido sampah ehu rahn. Rahn pwukat marain wet solahr anahne, pwehki marain mehlelo pwarodohng sampah. Kahrehda kandel isuho solahr anahne en isihs poatopoat, oh pil solahr wasa me pahn isihs ie pwehki impwalo pil ohlahr. Temple me re, irail wiahda, Solomon wiahda ohlahr. Oh solahr pil anahne kandel isuh wet en pil wie isihs. Ahpw Krais, iei ih me marain en sampah. Nin duwen atail wadek nan Madiu irelaud 8 iretikitik 12. Ngehi me marain en sampah, mehmen me pahn idawehn iehdo pahn ahneki marain en mour, oh sohte pahn weweid nan rotorot. Nan Aiseia 42 iretikitik 6 koasoia, Ngehi Kauno, Koht me mahmahsen met, ngehi Kauno, I malipeiukodohr oh ketikihong uhkehr manaman me ke pahn kin tetehk pwung pwe en mie nin sampah. Pwehki kowe I pahn wiahda inou ong aramas koaros, pwehki kowe I pahn ketikihong marain wehi koaros. Me mahsanih Krais. Wasa. Mwail sehda, sounpar 700 samwa mwohn ipwidien Krais, mwohn marain wet ah leledohng sampah, Aiseia kohpehr me marain en sampah pahn uhdahn leledohng kitail. Sounpar 700 samwa. Ansou reirei ieu, ahpw ong Koht e wiahte mwein rahn isuh. Eri Aiseia kohp me marain wet pahn leledohng sampah oh I men kitail en kilang dahme marain wet wiahiong kitail. Keieu, marain wet kihsang kitail nan rotorot oh kidohng kitail nan marain. Marain wet kihsang kitail nan wehin rotorot oh kidohng kitail nan wehin marain, iei wehin Koht. Wehin rotorot, anis wehi wehin rotorot me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, ahn Sehdan. Kaidehkin? Sehdan me kaunda nan sampah rotorot wet. Eden Krais ketidohr oh kaluhsih Sehdan ni lohpwuo, ahpw mweidohng Sehdan en wie doadoahk. Sehdan me wie kaunte sampah rotorot wet. Lao Krais pahn ketido, kamwomwala ih, koasoilahng ih nan lehn kisiniei, ahpw pahn uhd alehda sampah oh wiahkihla sapwellime wehi. Ansou wet, ei, Krais kaluhsih Sehdan ni lohpwuo, ahpw mweidohngte Sehdan en wie doadoahk. Pwe pahn ese dahme kahrehda Krais mweidohng Sehdan en wie doadoahk, pwe kitail sapwellime kan me kahrehda. Kitail en koahiek, kitail en ese duwen atail pahn mahwen ni palingehn. Kitail en ese ia wasa kitail mihmi ie. Kitail en kekeirda, pwe ma sohte mahwen wet wiawi, emenemen kitail pahn sohte wehwehki ia wasa me kitail mihmi ie rehn Koht. Kahrehda mweidohngte Sehdan en wie doadoahk, kalukaluhmwatail atail mour en souleng, kihong kitail nan kasongosong kan pwe kitail en kak powehdi ansou koaros. Eri, nan Madiu irelaud 4, iretikitik 16 koasoia, aramas me kin mihmi nan rotorot, re pahn kilangada marain lapalap ehu. Marain pahn daker irail akan me kin mihmi nan rotorot en mehla. Nan Iohanes 14, iretikitik 4 lel 5 koasoia, mahso iei ih poahsoan, mahseno iei ih poahsoan en mour, oh mour wet iei me kin kamarainihala aramas akan. Marain wet ahpw kin dakerda nan rotorot, oh rotorot ahpw sohte kak, sohte mwahn kasohrehla. Kumwail kilang, dene, nan Iohanes 14, iretikitik 5, Iohanes 1, iretikitik 4 lel 5 koasoia, mahseno iei ih poahsoan en mour wet, oh mour wet me kin kamarainihda aramas. Kumwail kilang, me pilada re mihmi nan rotorot en dihp. Kaidehk re sehse maraino, irail ese maraino ahpw re pilada re mihmi nan rotorot en dihp. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me re poakohng dihp sang maraino. Kahrehda marain wet re wehwehki me marain wet pwarodohng sampah, a re ahpw sohte men keidohng marain wet pwehki re sohte men maraino en kasalehda re wia doadoahk nan rotorot akan. Re poakohng doadoahk en rotorot sang ni doadoahk en marain. Ih me dene mahseno iei ih poahsoan en me mour, oh mour wet iei me kin kamarainihda aramas akan. Ahpw koaros me pirekekidohng marain wet oh kasamwoiong marain wet nan arail mour, irail wialahr serien marain kei. Kaidehn kitail en kasamwoiong marain wet nan atail mour, atail pil wiahda doadoahk en rotorot en dihp. Kitail en sohte mourki mour en marain wet. Ma kitail wia met, a wehwehki kitail wiahda nein Sehdan nah seri. Pwe kitail wiewia rotorot en dihp. Kitail lik sansal mwahu mwohn aramas, ahpw kitail likamw. Marain wet ahpw kin dakerda nan rotorot, oh rotorot ahpw sohte mwahn kasohrehla. Kilang, rotorot, sampah mi nan rotorot ansou ieu, rotorot en dihp. Ansou ieu sampah pwoh mi nan rotorot en dihp. Ahpw ni marain wet ah pwarada, rotorot sohte kak kasohrehla marain wet. Patohlong nan ehu pere rotorot en, ke ale noumw dengkio ke on. Pahn kilang, pahn kamarainihda nan rotoroto. De kisin rin masis kis me ke pahn isik, rin masiso pahn kamarainihda nan rotoroto. Sohte weksang dahme, marain wet ahpw kin dakerda nan rotorot, oh rotorot ahpw sohte mwahn kasohrehla. Pwe Krais ketido, oh Sehdan nah doadoahk sohte pahn kak en kasohrehla sapwellimen Krais doadoahk me wiahda. Ahpw ih me koasoia, aramas me mi nan rotorot, pein irail me pein pilohng irail re mi nan rotorot. Pein irail me pilohng irail. Ahpw irail wehwehki me maraino dakerda sampah. Maraino leldohng sampah oh dakerda nan rotorot. Ahpw pein irail me pilada re mi nan rotorot en dihp. Eri ni atail kohdo kitail kasamwoiong marain wet nan atail mour, a iet me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Madiu irelaud 5, iretikitik 4 lel 16 koasoia. Madiu irelaud 5, iretikitik 4 lel iretikitik 16 koasoia, kumwail me kamarain en sampah. Kahnimw me mi pohn dohl ehu sohte kak rirla. Aramas pil sohte kin isikada lamp oh kihdiong pahn kohpwa pwe pohn dewe pwe en kamarainihada koaros me mi nan ihmwo. Ih pil duwen kumwail, amwail marain en sansal mwohn aramas akan pwe re en kilang amwail wiewia mwahu kan, oh kapikapingahki samwamwail me ketiket nanleng. Eri ni atail wia serien marain kei, me koasoia nin kamwano, kitail de pahn kasalehda wahn marain me kitail ahnikier. Me koasoia dehr ahneki marain wet a ke pil engengala wia doadoahk nan rotorot en dihp. Pwehki ma ke pahn wia met, a ke wiewiahte nein Sehdan nah seri. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail? E sansal sapwellimen Koht serikan oh nein Sehdan nah seri kan. Me kin wia me mwahu oh pwung iei sapwellimen Koht. Me kin wia dihp, nein Sehdan. Mehlel me Krais ketido komatkihla dipen tohn sampah koaros. Doadoahk me Krais wiahda ni lohpwuo, ong aramas en sampah pwon, sohte emen me sohte iang included. Ahpw kaidehkin kilang aramas kin nda, kitail koaros nein Koht. Kitail koaros sapwellimen Koht. So, e sohte pwung. Irail me pilada Krais kan me wia sapwellimen Koht. Me sohte, me kilengsang Krais, sohte likwerlahng mware, irail mihmi nan pahn engiengin Koht. Re wia imwintihtien Koht, Pwuhk Sarawi mahsanih. Pwehki irail soik sapwellimen Koht marain me ketikihdohng sampah. Kahrehda lokaia me nda, aramas koaros wia sapwellimen Koht, ei, Krais ketido komatkihla dipen tohn sampah pwon. Ahpw ekei te me wia sapwellimen Koht, irail kan me likwerlahng marain wet oh me mourki mouren marain wet. Iei irail kan me wia sapwellimen Koht. A me sohte mourki mouren marain wet, irail wia nein Sehdan. Kahrehda e sapwung lokaia me nda kitail aramas koaros wia sapwellimen Koht. Me likwerlahng Krais, kasamwoh nan arail mour, me mourki, me wia sapwellimen Koht. I ese pwehki ma ke ipwsapahlehr, e sohte wehwehki me ke komourlahr. Ei, ke komourlahr, ke anahne ken me mourki mouren Krais. Wehwehki Krais e mihmi nan mohngen aramas me I kamehlele me ih sapwellimen Koht. Wehwehki Krais e mihmi ni relationship ehu, ni momour ehu. Ma uhdahn mehlel me kitail wia sapwellimen Koht seri kei, kitail pil ahneki mouren Krais. Mehmen me men idawehn ie, en pwekada lohpwuo, idawehn ie. Alialu, alialu nan mour lipwen Krais kan. Idawehn ih. Me mourki mouren Krais. Irail pwukat me uhdahn wia mehlel irail me wia sapwellimen Koht. A I en pil nannantihong sarawi nan rahn sarawi kan koaros, a I ahpw sohte mourki mouren Krais, I sohte wia sapwellimen Koht. Tohto aramas me wia met nan sampah, nan mwomwohdiso kan. Ren kohlahte sarawi pwe ren pwaralahte sarawi. A mourki, re sohte mourki. Kahrehda anahne kitail en wehwehki me uhdahn kitail anahne kitail en mourki. Mourki mouren Krais pwe uhdahn kitail en wia sapwellimen Koht seri mehlel kei. Eri kumwail me wia kamarainpen sampah, atail marain en sansal mwohn aramas. Kaidehn kitail en patohng irail me mi nan rotorot en dihp kan, a kitail korukiala atail marain wet, kitail pil iang wia arail doadoahk suwed kan. Pwehki kitail pil namenengki de diarada me kitail serien nan marain kei. Dahme Krais ketin mahsanih? Mehmen me pahn namenengki ie, I pahn namenengki ih mwohn ahi Koht nanleng. Kitail anahne kitail en kasalehda wahn marain me kitail ahneki, atail koasoi, atail wiewia, soahng koaros en sansal mwohn aramas kan me mehlel kitail wia sapwellimen Koht seri kei. Atail marain en sansalda mwohn aramas kan koaros, atail wiewia kan, atail koasoi kan, soahng koaros me kitail en wia en kasalehda marain wet. 16, ih pil duwen kumwail, amwail marain en sansal mwohn aramas akan pwe re en kilang amwail wiewia mwahu kan oh kapikapingahki Samamwail me ketiket nanleng. Ihs me kin alehdi kaping ma kitail momourki mouren Krais? Kaidehkin kitail. Dehr medewe me, oh, aramas pahn kapinga ie pwehki, soh, Koht me pahn kin alehdi lingano. Koht me pahn kin alehdi kaping pen atail kasakasalehda wahn marain wet me kitail ahnekier. Koht me pahn kin alehda. Nan Epesus 5, iretikitik 8 koasoia, mahso pein kumwail mihmi nan rotorot. A sang ni amwail wialahr sapwellimen Kauno aramas pilipil kei, kumwail mihla nan marain, eri kumwail en kin mourki mouren aramas marain. Kilang, sohte emen kitail tepte kitail kahkodo nan marain. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rom 3:23 koasoia me aramas koaros wiadahr dihp. Koaros aramas re wiadahr dihp. Pahn nda, dahme I iang mihki nan, pwehki I kehn ahi mour ahi sohte wiahda dihp. Ei, ke iang mi nan dihp, ke iang ipwidiong nan dihp. Pwehki dihp me Adam oh Ihp wiahda nan mwetuwel en Eden. Kitail koaros alipwidi kitail keirda nan mour ehu. Kitail keirda atail wiewia kan, kitail kin wia doadoahk en sampah kan, kaidehkin. Oh kitail lel nan irair ieu. Kitail laudla, kitail marainla, kitail wehwehki dahme mwahu sang me rotorot. Kitail wehwehki wehin marain sang wehin rotorot. Ma kitail pilada Krais, a udahn kitail pahn pepdaisla. Koasoamwei nan atail mour kitail pepdaisla oh momourki. Sohte aramas me ipwidihte mwakelekel oh, ih me kahrehda kitail aramas koaros pahn anahne kitail en pilada. Seri kan me mwakelekel pwehki re sehse me mwahu sang me suwed. Aramas pil kin nsenohki pepdaisihla seri kan pwe dene ma re pepdais, re pahn lella rehn Koht. A dahme Krais ketin mahsanih nan ah mahsen? Seri me wia towe mehlel nan wehin Koht. Seri kan. Irail me wia towe mehlel nan, pwehki irail sehse me suwed sang me mwahu. A re mehla, re mwakelekel. A kitail me laudlahr oh eselahr dahme pwung sang dahme sapwung, kitail me pahn anahne kitail en ipwsapahl. Koasoamwei Krais nan atail mour, kitail momourki mour en Krais. Pwe kitail en kak wia sapwellimen Koht seri mehlel kei. Eri I men ke pahn nan Acts, nan Wiewia 3, keriaun soahng me marain wet wiahiong kitail, e ketido pwehn lapwahsang dipatail akan. Marain wet leledo pwe dipatail kan en kak lapwada. Ke pahn kapehdpeseng masarail kan, oh kahreiraildo sang nan rotorot ong nan marain, oh pil sang nan manaman en Sehdan ong Koht, pwehki ni arail pwoson ie, diparail kan pahn lapwada, oh re pahn pedolong nan dewerail rehn sapwellimen Koht me pilipildahr akan. Pahn pil wadek. Ke pahn kapehdpeseng masarail kan, oh kahreiraildo sang nan rotorot kan, nan rotorot ong nan marain, oh pil sang nan manaman en Sehdan ong Koht, pwehki ni arail pwoson ie, diparail kan pahn lapwada oh re pahn pedolong nan dewerail rehn sapwellimen Koht me pilipildahr akan. Okay. Ei, Krais ketido pohn sampah, e kapehdpeseng mesen aramas maskun kan. Ahpw dahme mahmahsanih wasaht, ke pahn kapehdpeseng mesen irail me rotorot kan? Palingehn en masarail, masarail en kak pehdpeseng. Ngehi taman dahme Krais mahsanihong Parisi ko. Ni Krais ah kamwahula soumwahu, Parisi ko eri kowe ahn Krais ah doadoahko. Krais eri mahmahsen sapwellime ko, Parisi ko rong oh irail nda, wehwehki, wehwehki, ke nda me se pil rotorot? Pwehki irail dene irail me marain, eh? Pwehki da, pwehki da se pil iang rotorot? Krais mahsanih, ma kumwail nda me kumwail pepehd, dipamwail kan mihmihte. Pwehki Krais me mahsanih, maskun, kawaula me maskun ah koasoia, kapehdpeseng mesen palingehn en aramas. Emenemen kitail, emenemen kitail me iang kaudok rahnwet, kitail me wiahla sapwellimen Koht akan, mesen palingehn en mesatail kat pehdpesengehr. Kitail perkier pwurala wia atail doadoahk en nan rotorot en dihp, pwe kitail masakehr. Pwehki da? Pwehki mesatail, palimesen ngehnitail pehdpesengehr oh kitail kilangada wasa. Kitail wehwehki dahme Koht pahn wiahiong kitail ma kitail pahn pwurala wia atail doadoahk en nan rotorot en dihp. Kahrehda kitail sohte kak, pwehki da? Pwehki ngehn en palimesatail kan ritdahr oh kitail duwarpesengehr oh kitail kilangadahr marain wet kamarainih kitaildahr, oh kitail kilangadahr marain. Kitail kohdo sang nan rotorot en dihp, kohdohng nan marain. Palingehn en mesatail kan pehdpesengehr, oh kitail kilangada marain wet. Kesiluh en soahng me kitail anahne kitail en wehwehki, marain wet ehu rahn kitail solahr pahn kak diar. Marain wet pahn, kitail solahr pahn kak diar. Pahn duwehte Noah wia warihmwo. E padapadahk ong aramas sounpar 100, 100 samwa. Padapadahk ong tohn wasao, irail kokouruhrki Noah pwe e wia warihmwo pohn nahna. Ansou saikinte keteu mwerdiong pohn sampah. Koht kin kalamwurki pwehl, pihl me kohdahsang nan pwehlo. Irail kokouruhrki Noah. Noah padapadahk ong irail, padapadahk ong irail me Koht pahn kawehkihla sampah pihl ehu rahn. Irail wehwehki arail mehn kouruhr. Lel ni rahn me Noah likotep, wenihmwen warihmwo lokidi sang liki. Ihs me lokehdi? Kaidehkin Noah. Koht me lokehdi wenihmwen wenihmwo. Pwe sohte me kak pedolong. Aramas kohdo sukusuk wenihmwo, re sohte kak pedolong, pwe Koht me lokehdi wenihmwo. Ehu rahn, marain wet kitail solahr pahn kak diar. Koht e pahn pil ritingidi sang kitail wenihmwen nanleng, kitail pahn pil kohdo kitail luklukwerlahng Koht oh pwang pwe kitail pilada kitail mi nan rotorot en dihp. Kitail miss komour. Koht lokehdi sang kitail wenihmwo. Eri, marain wet ehu rahn kitail solahr pahn kak diar. Nan Iohanes 12, 36. Iohanes 12, 36 koasoia, kumwail eri pwoson maraino ni eh mihmi rehmwail, pwe kumwail en kak wiahla aramas marain, aramas en marain. Mwurin Sises ah mahsanih mepwukat, e ahpw ketila oh karirihla pein ih sang irail. Kitail saniki, pwe ansou kitail kakete luklukwerlahng ih oh kaskasukuhlong ih nan atail mour. Available ansou wet. Marain wet available ong kitail aramas. Nan Aiseia 55, 6 koasoia, Aiseia 55, 6 koasoia, kumwail sohpeiong Kauno oh kapakapohng nindokon eh sohte kin ketin dohsang kumwail. Nan King James Version, nan pwuken wai o koasoia, Seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Wehwehki kumwail rapahki Kauno isaniki amwail kak diar ih. Likwerlahng ih isaniki ah karanih kumwail. Kahrehda kitail anahne kitail en rapahki Kauno isaniki ah available ong kitail ansou wet. Kapakap, luklukwerlahng ih isaniki ah karanih kitail ansou wet, pwe ehu rahn e pahn loak, kitail solahr pahn kak diar. Solahr pahn kak diar Kauno. Nan Iohanes irelaud 11, 10 koasoia, a me kin alialu nipwong, e pahn dipekelekel pwehki marain sohte mi reh. Eri ni atail sohte pahn likwerlahng Kauno, rapahki ih, kitail mihmihte nan rotorot en dihp oh kitail pahn alialu oh dipedipekelekel. Ia wehwehn dipekelekel? Atail wiewia dihp, kitail pahn wiahte dihp kohkohlahte. Kitail sohte kilenglahng maraino. Kahrehda kitail anahne kitail en likwerlahng ih ansou wet, ansou me kitail kak diar ih. Isaniki ah karanih kitail, pwe ehu rahn kitail solahr pahn kak diar. Eri I men kairkihla ire wet. Kohdo oh alehiong komwi marain wet pwe ken dehr mihmi nan rotorot nan pahr kapw wet. Ma udahn ke mwahuki omw mour en kapw, ihte me kak ehu mour kapw nan pahr kapw wet iei Kaun Sises Krais. Sohte resolution ieu kitail pahn wiahda me pahn pweida, ma kitail pahn mourki atail kehl pwe kitail en kapwaiada resolution kan koaros. Krais anahne en iang. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, Ahpw mehkoaros I mweidohng komwi ie. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.